Oh. Ha? Dog. Uy, ito. Ha? Eh? Dog daw yun. Ito. Cat. O, ito. Ato. Aso. Dog. Dog. Ito. Pig. Pig. Ito. Dog. Ay, duck. Galing niya. Ito, galing-galing ni Georgia. Rabbit. Rabbit. Ito. Pug. Frog. Ito. Pig. Ito. Daga. Daga. Ito. Bird. Ano to? Bird. Birds. Ito. Bat. Ay, galing talaga ni Georgia, no? Galing talaga ng batang to. Ito. Banana. Ah, Ito. banana yan? Mansanas Ano to? yan eh. Ano sa English yan? Dog. Ito. Apple. Ito. Ano to? Dagin. Saging. Banana. Banana. Ay, galing Ito. Kay. Kite. Ito. Aboy. Ito. Kakak. Ay, ano yung Bukakak. English ng Ano yung bukakak? Abay. Flower. Ano to? Sak. Socks. Ito. Ito ano to? Georgia, tignan mo to. Ano to? Tush. Shoes. Galing? Ito. Pay. Pail. Ito. Sak. Truck. Ay, Ang galing ni Georgia. Galing, Very galing. good siya. Galing. O, to, ano to? Ito, ano yan? Ano yan? Wala na. Ayaw na. Wala na. Tamagotchi. O, salang. O, sayaw ka muna. Achi, kachi, kachi. Achi, chi, chi. Ayun, tignan mo na lang. Mamaya manood ka.